ilusat pesu mustade detailidega peetakse kõige seksikamaks. Nii et kui kallid naised on teil võrgutamise plaan, valige roosa. Uue roosa hulluse trendilainega on kaasa läinud ka disainer Chris Soonik, kelle ahjusoe kollektsioon on üleni roosa. Kollektsioon Chris Soonikult Tulakale Kauntarile on loodud siis, mis on täiesti meile ja unikaalne. Värvid on must ja roosa. Roosa on siis olnud Tulaka Kauntari värv algusest peale ja must ja roosa kombo on ju imeline. Nii et, ja need südamed, mis siis selles kollektsioonis läbi käivad, need on niimoodi koostöös välja töötatud, et see on nagu ulakas ja siis need südamed ja kõik klapib väga hästi kokku. Super! Kuhu jääb siis meie erootika ja armastuse sümbol punane? Punane värv on väga ilus, aga see, et ta nüüd on nagu see seksik, kõige seksikam värv, ma arvan, et see on nagu nüüd enam tänapäeval ei pea paika. Ulakas kommentaar arvab, et roosa ja must ja põhiliselt roosa, aga jah, et tooni anda siis mustaga koos on jõuludel meie värv, on valentinipäeval meie värv, ta on jaanipäeval meie värv ja kõikidel muudel pühadel ka. Nii siis ka elegantsed wrapid on roosas sametist. Wrap. See oli wrap, jah. Sametist wrap, mida võib kanda. Wrapi, ma Statoilist. See on teistlaadi wrap. Võid panna kodus mõnused selga pesu peale, võid panna teksade peale, võid panna kuhu iganes. See on nagu väike mantel sul. Et võid käia suvel ringi ja kontoris talvel ka. Aga kui me wrapi pealt ära võtame, siis on seal pesu ja siis on näha need kaunid südamed, mis on väga strateegiliste kohtade peal. Niimoodi, et täpselt nad annavad õrnalt aimu, et seal on midagi, mida tahaks veel näha, aga täpselt ei näe. Kollektsioonist ei puudu ka Chris Sooniku legendaarsed tripid. Trippidega pluus, mis on mõnusalt eestimaiselt siukene pikkade käistega ja kõrge kaelusega, aga siis need trippid seal ääres on need, mis võivad olla seeliku all ja sukkade küljes, aga mitte ainult. Sa võid nad panna ka mingi kauni pliiat seeliku peale või siis pükste peale, teksade peale. Nii et kui sa tahad rohkem tähelepanu naisena, tuleb sellised päevi etteks ju, siis pane need trippid peale. Ahjusoojalt on välja tulnud siis üks kleidikene, mis on täitsa praegu näidis ja kust on veel võibolla üks detail puudum, aga kuna tiivad on ka Chris Sooniku üks siukene tunnusmärke, siis me mõtlesime, et seal võiks olla ka üks tiibadega kleidikene, loomulikult jällegi roosamustaga, aga see kleidikene nüüd on jõudnud, seal on mõnusad taskud, kuhu sa saad panna kõik oma kraami sisse. Ütleme, taskud kleidides on siuksed asjad, mida mina väga hindan. Ja see kleidikese selja peal on siis tiivad, et ta võib olla ingel ja võib olla natukene nagu ulakam ingel. Ja et see sobib hästi meile.